Halo Sobat JTI, dimanapun kalian berada, semoga selalu sehat ya. Nah, pada kesempatan kali ini saya akan membahas mengenai natural sound atau seringkali kita sebut juga dengan net sound. Apa sih yang dimaksud dengan net sound? Lalu seberapa penting net sound dalam sebuah paket berita? Ayo kita simak pembahasannya sama-sama. Pertama-tama, produk dari jurnalistik televisi adalah sebuah paket informasi dalam bentuk audiovisual yang kemudian disiarkan kepada publik. Visual tanpa audio atau sebaliknya, audio tanpa visual tidak bisa disebut produk jurnalistik televisi. Nah, kali ini saya akan membahas sisi audionya nih Sobat IJTI, khususnya natural sound atau yang biasa kita sebut net sound. Pengertian secara umum dari net sound adalah audio yang terekam saat kita mengambil gambar. Jika visualnya suasana lalu lintas, maka net soundnya derung mesin mobil, klakson mobil, dan juga yang lain-lain nih. Contohnya kayak gini nih. Nah, jadi kebayang ya, net sound akan menambah realisme dari sebuah visual. Jadi penonton akan merasakan kedekatan dengan visual yang mereka saksikan. Fungsi lain dari net sound adalah menggiring mood penonton. Sering kita saksikan dalam program kriminal, di mana ada adegan polisi mengejar-mengejar tersangka, bahkan sampai melepaskan tembakan peringatan. Disitulah net sound sengaja dinaikkan volumenya. Tujuannya adalah pertama, meraih atensi penonton. Yang kedua, menyajikan nuansa ketegangan yang terjadi saat peliputan kepada pemirsa di rumah. Pada akhirnya, penonton ikut merasakan ketegangan seperti yang terjadi di lapangan. Oke, itu tadi penjelasan singkat mengenai pentingnya net sound dalam jurnalistik televisi. Semoga bermanfaat ya.